Kuidas sa seletad siis seda lugu, kuidas üks mees kive müüs? Väga hea idee oli. Ma saan aru, et see juhtus 70. keskpaiku ja juhtus Ameerikas. Jah, see oli üks Ameerika copywriter, kes ilmselt mõtles välja selle mõtte, et kõike saab müüa, ma proovin müüa kive. Aga ta ei teinud seda nii hästi, sest ta tegi seda väga edukalt. Ehk kõik ei saanudki müüa. Ta tegi ühe karbi, palkas juku või uku või kelle iganest. Mine randa, too mulle ilusad kive, mis on siis ilusad nüüdsed ümmargused ja enam vähem mõnusad. Hea visata. Ja tegi sellele ühe karbi, pani sinna karbi põhja, tegi karbi siis augud, et kivi saaks hingata. Tegi ühe, ja kogu asja oli esteetiline ja kirjutas veel hooldusraamatu, kuidas kivi eest hoolt kanda. Ehk seda kivi välja viima, peab aegad ümber keerama, et olmuseks ei lähe, sammalduda ei tohi, peab pesema, peab suhtlema nendega ja kõik sorti asju tegema. See toode maksis mingi $4 või $5 või mis iganest maksis. Kogu tootmiskulu oli 30 senti, ta teenis $15 miljonit. Ja nüüd sa võid mõelda niimoodi, et inimesed, nad läksid ostsid ühe asja toote nimega Pet Rock. Ehk lemmikloom kivi või lemmikkivi, jah. Et natuke loll, eks ju. Et inimesel on ikka täitsa lolli, et lähevad ostavad kivi. Aga teisel pool mõtled, nagu, kellele nad seda ostsid. Enda jaoks me ju kunagi ei ostaks niukest asja. Täitsa rumma. Jube hea kingitus sulle. Kõle sünnipäev tuleb. Sul on nii kõik muud asjad olemas. Et palun üks kivi sulle. Teiseks see raamat oli naljakas. Ehk ta on tegelikult meelelahutus. No puhas meelelahutust toode, ma ostsin meelelahutust. $4 eest sain meelelahutust. Ma sain paar tundi naela, me saasime sest itsitada. Vaatu, kui kaua me oleme siin 75. aastal tehtud, 2013, me oleme rääginud sellest juba 30 aastat või rohkem. Et järelikult juttu jätkub. Tegemist on meelelahutust tootega, mis maksab sama palju nagu inobilet. Et ta müüs meelelahutust. Ehk see küsimus ongi see arusaamine vahest, mida inimene ostis, ja mida müüakse, ehk ta ei müünudki kivi, ta müüs meelelahutust, inimesed ostsid meelelahutust. Oleks ta müünud kivi, siis ta tõenäoliselt ei oleks väga edukas olnud.